Nagpaabot kami at nagabi, naghulat, naghandom kami kanimo, among Ginoo, nakinahanglan kami sa kaluwasan mo. Nabati mo ba, Ginoo, ang among agulog pangako? Nabati mo ba ang pangandoy, mga hilakog dangoy ko? At nagpaabot kami at nagabi, naghulat, naghandom kami kanimo, among Ginoo, nakinahanglan
madugay ang kamatayon maangkon mora. Wa kabayai sa likwan, ni man kani ang kalanggaman. Bisag luyahon ka sa kasakit, salig og ligonon ka. Sa kalipay, kalibutan mahiligon panay pagsimba, watamang sa nagnamun, balik sa Diyos ayon ka na. Wa kabayai sa likwan, ni man kani ang kalanggaman. Bisag luyahon ka sa kasakit, salig og ligonon ka. Magkakot kita, Ginoo nga mong Diyos, itulog nga ang sakramento nga mong nadawat, magpadayag ka namo sa itong pasayo, o gugma, aron kami nga nagapasinugong sa inahan sa iyong anak, maluwas pinagi sa iyang pagpagkatao, kay siya ang Ginoo, hangtod sa kahangturan. Amen. Maligod na sa mga ito. Paling-alihon alam sa pag-ampo sa memorari sa kahamanan sa simbahan. Hinumduman mo, mahimaya o mayamot nga Beren Maria, na walang pagayon ni Dumo, na may sa amidamo sa inyong panananan, na ngayon sa iyong panamang panganiyang sa pagpangama sa inyong gibiyaan. Dinasig kining pagsalig, nagadagong kami kanimo ulay sa tanang mga ulay. Among inahan kanimo kami binuod sa imong atubangan. Aniya kami puno sa kasalanan o sa kasuko. O inahan sa Diyos, ayaw tamayang among mga pangaliya, hininuwalog sa kami o ihatag ang among pangamoy. Amen. Pag-ampo ngadto kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panglubatan. Panalimdi kami batok sa mga pagbalibog pagsulay sa yawa. Mapaubsanon kami nagahangyon kanimo, resipi sa makasandulangan sa langit. Pinamhagi sa sakong sa Diyos, imong ibanod sa impyerno si Satanas, uban sa iyang mga dagulang espiritu, nga naglatagaw sa kalibutan, o ganinguha sa pagpukan sa among mga kalag. Amen. Mahal yaman ng kasing-kasing na Jesus. Turayan mo kami. Pudlim yaman ng kasing-kasing ni Maria. Iampo mo kami. Santa Maria Santísima Virgen si Santo Rosario. Iampo mo kami. Señor San Jose. Iampo mo kami. San Antonio de Padua. Iampo mo kami. Atong pasalamatan karon ang mihalal sa ating santos nga misa gikan sa CPCCFC sa Bantolinaw Centro, Bantolinaw proper, Agutay, Upper and Lower Malugu, Upper and Lower Kalibangan, Bikahan, Municipal Treasurer's Office, and Municipal Assessors, host ang atong couples for Christ. Salamat usab sa nagulo sa atong alabton karon ang couples for Christ. Ug maubong adlaw ang offer sa atong santos nga misa gikan sa CPC, CFC, sa Villa Aurora, Siling, Municipal Budget Office, LCR, Waterworks, DMI, o COLL, o ang atong magulo sa tungkuan o ang atong Astorian Kuan. Salamat ka na tanan na niakan dinhi o ang atong Mass Presider,
nga si Father Sabino Ado ay musurat II o tanan at pagpapakanan ng mahal na Birhen Maria. Paliw palido. Ang Ginoo para kaninyo. Maadaw sa kanimo, Manalangin kaniya Diyos nga magkakaon sa tanan, Amahan, Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalada ang bisa danundag upang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Dakang salamat, Maria. Dagang salamat sa imong kaayo. Dagang salamat, Maria. Salamat, among inahan sa imong kaayo, sa imong pagmahal. Kanimo kami nagpasalamat. Sa imong kaayo, sa imong pagmahal, kanimo kami nagpasalamat. Daghang salamat, Maria. Daghang salamat sa imong kaayo. Daghang salamat, Maria. Daghang salamat, among inahan sa imong kaayo, sa imong pagmahal. Kanimo kami nagpasalamat. Sa imong kaayo, sa imong pagmahal, kanimo kami nagpasalamat. Thank you. Good morning, everyone. Congrats. Congrats.